Hace poco mi moto empezó a dar tirones al acelerar y noté que la cadena saltaba o se salía del piñón. Pensé que era algo menor, pero al revisar me di cuenta de que el piñón estaba desgastado y la cadena floja. Así que decidí aprender a hacer el mantenimiento por mi cuenta, desmonté la tapa, limpié todo el sistema de arrastre y reemplacé el piñón por uno en buen estado. Ajusté la cadena con la tensión correcta y la alineé para evitar que vuelva a salirse. El cambio fue increíble, la moto quedó suave, sin ruidos y con mejor respuesta al acelerar, y lo mejor es que entendí cómo cuidar esta parte esencial sin gastar tanto en talleres. Si yo pude, tú también puedes. Haz clic en el enlace de mi perfil para conocer todos los detalles del curso de mecánica de motos.